Selanjutnya patas eksekutif malam kini kandak dari Rang Talawi Ragina Lamo jerombongan bahkan kawan dari si Jantang kalagunya sabungkui ayah mato. Acu sayang, acu sayang. Oh, apa dia? Apa dek malam bono untung dein. Iya, semuanya. Awak Nasuk putih. acu malang puno. Awak putih lagi hitam. Koliang namanya. Gitu ya. Untuk apa gunung dein acu dein musikin badan kete pulo. Mau maju pasti ndak nio deyen anak keteko jadi pemboyan lo elok cucai dan lain saja kalau jodohin hidup juta karena sonang kalau jodohin acu taniayo pasti cualu kan di kolan deurang memang iyo dein sayang kabang polan pasti rumah udah indah kan omong. Berikut dari Masawir 100 dapulan ya 30 lah dek eka di lagu niko di lagu Ocu Kapiah kon ya. Kalau dek Masawir Ocu Kapiah namanya lagu niko kemana dia? Sesudah itu 30 lah dek tronton Nando Bolgardan sama lang kini tronton dari Cingkariang dia pasan dari mana? Barikik sabalut ijana ye bekon 30 landek tata balik tanya jan oda polan jodiuk jom pantun malam kini kotanya kok manimang sama barik muka sama panjang Ragina Lamo lah sekali bau di lagu negonya bahasan dari Ragina Lamo baik tujuh Bang Usro damas na indak ketinggalan kok da polan jo. Barikik Bapak Sanjolah tuan rumah malam kini ya termasuk pula Bang Botak malam kini dia nan gurau kita malam kini mah dun sanak jo kasananya lah samo lah bebas kita malam kini papanjang jolah lagu kamu konya lah dapat izin dari tuan rumah dia lama pula gurau seromani konya pasan dari tuan rumah. Haha. Bapak Sanjolah dapulan kabaki 56 malam kini 56 dah dak puen 56 jo tronton sawah lunto de 56 dah dek baga 20 tronton dari Bukit Tinggi malam kini ko 56 dah dak puen jo tronton sawah lunto dah basan dari dapulan. Lanjut Eka sampaikan apa nah kau genjai tronton sawah lunto lah pasai 56 sakali cuba pulau bau tronton Cingkariang dah basan dari 56.
Bapak saja ragi dalam muka bagi 56 malam kini coki lay 3 nokang kadang 2 nokang bagai cuma ci Allahnya dak donan sampai dia. Bapak saja 56 tata itu dia. Baka jalai ka bagai dah. Pasan ragi nanamu. Bapak sanjolah bang botak kabagi 56 malang kini kola samojo sarang labah 56 samalang kini kola 56 ya kamari mampe kamari nggo sayo malam kini ini bahasan dari bang botak. Lanjut dulu ya kak. Lanjut DJ. Oi 56 Bang Sawir Pak Wakapores. Oi nande abang usro dadon ado pulo. Oi lamo lambenyo kareson namu adena setres. Satio oda tiak tio mini den dicurigainya. De apa awaka lan mau ranganyo. Suruh labang abota basalamnyo malam kini. Den lai baambia oi kaharago. Oi jauh orang lain tuan baju abadi. Papasan dadon kabagi bang botak malam kini nih. Kalau samojo labal lidak ba ado bang botannya. Ko samojo kawai dah. Lata sapi indak jo mangigi malam kini itu mana nasib 56 malam kini kan dibaconya. Pasan dari dadon pasar tarawih. Berikut dari dapolan seketik jo pasan samalang kini seiring riak gelombang pasan kabagi 56 malam kini kalau 56 ka disabui yo soroman urang baburun dia baka jalai ka bangkai indak dapek baun saja lah tu mana alias maeseso sajonya pasan dari dapolan. Dayu subarang dari tarawih selamat itu bang. Dari bayang-bayang bajalan surang dayu subarang selamat malam selamat bergerak samalan sutua. 3 inja-inja 3 jalan malam kini selamat malam selamat bergerak bagus roh. Bapak sanjolah ragina lamo kabake ison malam kini. Sonjan marapek bana ison duduk kabake kah malam kini koson ya. Punya orang mason ya. Pasan dari ragina lamo. Nah, dia bantah malam kini. Lah 7 bulan denai ndak punya orang. Cek. Lai kadang adek Pak Waka oi sama lamko. Taibo hati denai kadang-kadang Mas Penny. Oi saran caiko lalu surang juo. Cali akaresan Pak Waka oi malam kini. Babat tinggi-tinggi onde sama lamko. Alun datanju inyo punya bini. Ayawa aku dua nadia keadaannya. Bariki seketik jo pasan kabake ekah malam kini kan ya biarlah raginan lamo menjawik malam kini kalau tipak diri Pak Wakapores malam kininya. Nyo alum mangrati bana alias paraso raso bana malam kini dulu kan ya samtano kalau Allah mangrati besok mungkin kabagoro Pak Wakapores komanda pasan dari raginan lamo. Barikit dari Pak Wakabana kayong basambi katu bajawik seketik jo pasan kabake ekah malam kini mananga suaro eka badendang sajo alias palagu malam kini kokanya lasana ngati Pak Wakapores malam kini komanda bitu pana masan. Denai Pak Waka Bang Bota alun pakai nalan. Oi kurang tahu denai jaurangnyo. Oi tak sakit dek juo karesonan bakatokan. Batu dua denai indak badoso. Oi apa Wakapores kamari lagi ni. Kok basuh
dari Raginalamo sakete jo pasan kabageka malam kini kalau Pak Wakapolres ka Eka Tanyo malam kini ko dan di samping Eka malam kini na sedang mengunyok-ngunyok malam kini alias makan makanan dia. Pesan dari Raginalamo, kok Pak Wakapolres komanda, cuma Pak Wakapolres padang gantiang dia. Lanjut lagu di bawah jang. Kalau jananiko denai ndak niyo denai niyo jo Pak Wakana dari Talawi. Kalau naniko bantuanyo bantu akaro oi kadang-kadang bantu ubili. Cace adia, cace kayo, mama ge sayang dewe adio ari. Nampak bonau odenai nambu, sudah buat tukang elobo. Janji pulo kalau minyak nana gopu Deyan memandang esa bonau mabuo. Up sabatan na mirik baru malam kini dah. Son dia dek menyambut mirik bolu malam kini koson dia. Senyum-senyum surang pulau bang sok malam kini dek ison komanda. Ulang irik baru sekali lagi son dia. Pasal nenok masawir. Up. Dek kami sama. Oh dari karean dari ison sawuk malam kini dia. Ya. Dari dacut di papayan jo kalagu neko sudah ison mirik baru malam kini yo 30 dek tata janita di lagu neko. Pasan dari dacut. Iri dulu rason dia baru agian kawake tata. Pasan dari iri dari Telawi. Dari kok coba dak dia. Kami sama tukang elobo. Jauh itu anak pengangku balanjo. Up sabata biasa karek patu ison malang kini. Son jan mambulakang soroman itu ison badendang malang kini koson ya. Sebab badu itu dak nampak karekan ison nan meirik baru dari Talawi malang kini koson ya. Tu bang usrok kamu ko bantah ko dak nampak ison ya. Karekan ison jual na mirik baru koman ya. Cuma tukang irik baru Talawi gua coba dak ya. Pasal dari depalan. Abang ucap. Pak Son, ketika menyabut baru malang kini ko Pak Son ya, badek sabalah kanan Pak Son mencaliak malang kini dia. Mirip baru puluh nan itu dia. Pasan dari ucap bantulus serat-serat. Mungkin merasa mungkin. Batonang-tonang, oi dawan pasadu dua. Masuklah masuk, tetap denai badendang. Dia kami mak, tukang elobo. Pada maelo, onde biliungan. Ulang lihat dason dia sampaikan mana kagunjanya 3 jenja dari bayang-bayang surang dayu subarang. Tolong esonya son dia alias babayang. Batonang-tonang, dayu subarang dudua. Alanya ngae, emang koi duit surang. Biarlah kami tukang elowo. Dapur baraso, barui anak den konyang. Ya, sakit jo pasar ka pakai dason malang kini jangan salah-salah oleh dason ya. Kalau tukang baru kau ka disabit maha balinyo karambianyo kini madason ya. Basan dari Damas. Ya, naik son malia.
Lain manjek karambia baru tadi rason. Ndak. Lah 51 mu ambo kini langsung gawe. Lu nado baru nama majek karambia lah. Dia dipanjek guliang kok batang mungkin iyo. Karambia mah enan mama sabui. Oh enan sajore dan tuduo yu. Allah nyojale batang karambia de samui. De baru bangusro ai bapanji yu. Kau dari Talawima o Dason ya? Apa masalah? Menyabik karambiah ison malam kini nan di ujung tu malam kini lay 20 karambiahnya malam kini kon ya pasan dari dapalan. Pasan kedua kabake ison malam kini ison ya. Ison lada pek kaba de ison ya raso Iya, baru Bang. kawan dari bang ison nan barunya tajatuh patang ya patah pinggangnya ya. De abang usro akan lain datang. De apa waka kan itu pulo. Allah nyojale baru apa pinggang. Usro de sandu ai balau yu. Ya, baca tulisan malam kini dia. Ya. Ya, naik jola ison balik di lagun nenikon ya. Badenang ison ya, tolong cawe dekah malam kini ya. Basan dari Ragina Lamoh bakan kawan. Lanjut DJ. Ya Bapak Sanjo damas kabake ison malang kini. Son ya. Jadi, Ya Bang. baru jual malang kini komason ya. Kalau baru Bang Usro kadi sabik Bang Usro dason ya. Lasyak nyoma mamilin nan masak-masak. Jona mudo-mudo tajatuhnya. La salari salamonang kok banyak na mudo dikumpon dek damas. Dek dah mudo ketujuh dek baru Bang Usro nya pasan dari damas. Nam baru dason ledak serama itu pula. Ya badendang ison ya tolong jawab puluh dekah malam kini. Insyaallah lebih dari itu. Dari dapolan dayik jola ison balik di lagu niko Bapak Sanjo darpolan kabake ison malam kini. Son ya lain dapet kaba ison raso baru Bang Usro kon ya lama lahian patang komason ya kaba-kabanyo lah tu katurun mandi besok mason ya silau-silau jola anak baru Bang Usro na baru lahir son ya pasan dari dapolan. Haha. Lola ya. Oh, kapa aku. Ya, ledak kamba pula anak baru Bang Usro ya. Kau ledak tabalik alamnya kini kau dapolan ya. Baru dikelok 22 nan kabar turun mandi nak ya. Ya itu pasal dapolan mah Bang Usro ya. Lanjut lagi dia panjang naik ison jawab edeka. Bakanda oi baru kabaru nan pada pinggang lanyo suruaju. Nyampang kok dake Pak Waka Polres dan duduk karesot Haba ade erang banyak oi kiro-kiro ke apa awaka denai pasankan suruh ade abang botak inyo kamu ko oi di Angadenai oi kamanujukan sahabatnya denai oi nak coki pulo. oh ya Pak Waka panjang sungguh inyo karesot sabana gagal inyo nampak ade denai
awaka denai batanyo bang bota oi lai kona mua inyo ka sungai pantai. Bapak sanjolah dapolan kabake ison malang kini ison ya. Kalau kaba guru ison untuk katambah-tambah kaji mason ya. Rancak baguru kabake bang usrok dason ya. Sebab bade bitun ya. Baru jantan saja le dina di bang usrok kemana. Basan dari dapolan. Nih ison aja. Nan baru jina nan baru jantan le jina pulau deson. Dawa no tino jina doa. Barikit dari Pak Waka seketik jo pasan kabake ikah malam kini kan ya. Kalau Pak Waka boleh kadisabik kalau untuk kamu kong malam kini tantu yo indak dokan ya. Kalau untuk kamu kok mungkin anak ketik kadisuruh malam kini santano kalau ikan yo turun malam kini turun lakan ya. Nak basalam jo Pak Waka Polres malam kini nak tahu bana deka. Pasan dari Pak Waka Polres nan ajudan kamu kok malam kini ya. Haha. Bapak sanjolah dacuk serato bang usrok malang kini kabake dapolan. Dapolannya anan basabik kamu ko sama laki niko dapolannya. Tu parangai dapolan ma dapolannya. Jangan disabik pula parangai kami nya. Parangai dapolan tu man ya. Pasan dari dacuk serato bang usrok. Sana mulai sebelum kita tutup. Naik son. Tidak lama oi di ponanare gak kurang masuk oi lagu iko de ambo indak disabui ndak dibilang cie-cie sabale dua bale itu kasadoyo Biasa balik onde duo balik kareson oi apa awak kapores kadenai bao juo anaknya balik kakinya balik Bapak sanjolah Pak Wakapores sama langkini kabakeka. Kak santano kok karebana hati ikan yo turun malang kini turun lakan ya. Cuma yo cek perjanjian dari Pak Wakapores. Dak bisa eka kate pentas balik dokan ya barik ka. Nih eka sampaikan melalui patun. dena inda anio pulo kate pentas abalia kate palaminan sajo awak baduo janji nalamu lailang de adia denda anio jourang buru aban ke udako oi apa waka sabana kakak oi ka sungai pantai kadenai bau banjarai banyak odenan jakona basuata kui ala Joshua mio Berikut dari Bang Usrok dan Cuk bakalan kawan di muka yok kole bulia kandak jo pintu Rina sungai yang jualah naik nanti di lagu niko nampal yang ujung malam kini Rina ya tolong dendangkan bana Bang Anci di lagu niko dek Rina sebab badi itu dek Rina nan Bang Anci lama ingin nampak dek kami malam kini menunggu Rina badendang jo kon ya pasal dari Bang Usrok seratus rajo. Bapak sanjolah dapolan kabage ka malam kini ka turunlah eka malam kini duduk dake Pak Wakah malam kini nak menjadi ibu Wakapolres pulo eka malam kini ni pasal dari dapolan ya di lagu nikolah kita papanyang di lagu nikolah kita babaju sebab badi itu dek katu lah menumpuk di muka jurumudi